Cɛ lɛr kä malɛ yɛn wä rɛ dial wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ŋän dee muɔ̱ɔ̱r run diɛn tɔn dup. Ca dee bɛ raar walɛ mɛ ko ŋän busy lɔŋ. Ca dee bɛ raar walɛ mɛ ŋän busy lɔŋ cɛ rɛ mɛ nɛn yɛn mɛ. Ŋän busy lɔŋ. But kui̱ ɣöö nɛnɛ kan ca ŋä request wul dämandan ni Pal Gatkuɔth, la bɛ gua̱n Nasir, kä balɛ cɔl Pal Nyabiɛl. Kan cɛ ŋä request kä ɣöö nɛnɛ ŋän go̱o̱rɛ ɣöö derɛ ben, derɛ bɛ ruac. And I'm not sure ma ready ni kɔc lɛ kui̱c. Cɛ bi jɛny alɔŋ kä video. So rɛwdɛ mi dɛdiɛn kä news kɔ lar kɛ rɔdiɛn. Wut nan pay nɔŋ in cual Santino den Wol. Taban kɛ kɛn ja ŋa̱c kɛ wä ba nuɔrɛ ba cool down di mi ca duɔn in kɛn cu puɔ̱nydiɛn ba go̱r ni wä ba duɔr. Ba däk kɛn jiɛn kua lɛl kɛn kä mi ca but ba buɔm nuɔrä a ba reduce kɛn ba buɔm nuɔrä ba kam piny kɛn la wäkɛ, ba mi cɔal bikɛ wä tɔ mi cɔal ceasefire kɛ bikɛ wä tanɛ kɛ mal mi lat kɔni rɛ wä ti la mal. Jɛ nan la däk nuɔrä, mal jɛ la däk nuɔrä kä mal jɛ la wuy buɔm nuɔrä kɛ jɛ kɛ nuɔrä mi ciɛ juɔc can te mal. Bɛ ku kap thin bɛ wä mal gɔaa kui̱ jɛ wä mal mi näk ni jɛ. Ni mal mi biɛn cɛ la kueŋ lät. La ŋäc ni wä ca mal lar mal mi cakɔ lar kɔn raan ni cɛ la mal. Ɛn wä ni trade kɛ ruac jɔwdɛ cɛ la ŋäc ɛn wä. Ca Santino de Wol ca nööŋ kɛ wä ni nɛ gari yɔal, gari mɛ, Puɔl Nɛŋ raan ko̱o̱r, gɔaa nhɔakɛ jɛ nuɔrä ko̱o̱r ram mi cɛ mi lan ko̱o̱r kɛ nuɔrä jɛn wut panyɛ nɔ jɛn wut a go̱o̱r kɛ nuɔrä. Ram mi lat ko̱o̱r mɛ jɛn bi nyieny nuɔrä bä nuɔrä na bi nuɔrä lɔ jɛn wä tɛ bi ku nyieny kɛ jɛ. Ba ram mi wu bä na bi mal nɔŋ bɛ wi̱c nuɔrä bɛ confuse, bi nuɔrä bi kɛ get confused dar bɛ ŋuam bɛ nuɔrä bɛ kɛ na. Jɛn ca lɛl Santino de Wol, Santino de Wol cɛ garar kam raar, ɛ bɛ tɛ kɛ ceasefire kɛ IO. Ɛ wä ba ma jɛ ba duey ma ba kap cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ ɛ dee janä, Agwelek kɛnɛ Abucok, Gɔl Waŋ kɛ Dut Beny. Ba ko̱r lar ni yɛn news, lar yɛn news cɛ wee ba ko̱r bɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ wee thi mac ma ba duec la bi wä ci ma buɔth dhɔl cɛ bi wä rɛy lɔ cɛ bi wä köpɛ ba ko̱r.